Koj cov txiv nyab thiab os, txiv qhib deb tag mus no. Thaij lab tuaj li os. Ub, ntawm no lam muaj noog kaw. Tej nas loj ceev ceev ntshe yuav coob heev ua yog ceev ceev ho. Ua yog, ub, tej hnub no sab, plab plab so tuaj los. Ua li ntawd mas so no thiaj sab dhau. Tib tib ces lam zaum tib no. Kuv ntej tas. Kuv muaj pob tsawb kawg. Yog, kuv saib muaj. Peb no, ntov peb no soj. Ntov peb no soj. Rab riam rau kuv, rab riam hnab no tsis zoo kho na. Ntov pob tsawb los peb no. Ua li ntawd. Kiag tod, neb noj cov loj cov me na, pob tsawb no. Ua loj me tsuas kom muaj na. Tau hauj lwm kawg os. Tau hauj lwm cas na. Tsis los mas, wb txib kiag mas twb pais, tau hauj lwm kawg. Niam Peeb thiab niam Tsij noj qos nkawd na, npaj noj pob tsawb xwb. Pob tsawb no noj tau ho, pob tsawb na. Kav liam, ntov kiag mus rau ob yawg, ob yawg thiaj tsis cem seb. Fa los thiab. Ua, tab tom muaj ntag, txiav ntsis no ces txiav lub hauv paus hauv rau ob yawg xwb, twb ces mas noj qhov hauv xwb. Noj pob tsawb, noj pob tsawb. Ub, loj tas tas, ob yug noj mas ntshe kav ob yug. Ub, hnub no yuav cas ev tau thiab los. Ub, hnyav tas npaum. Noj lub no, lub no tawv mus noj, noj puas tau ne? Yuav noj puas tau? Yuav noj ces kom tuaj mus txiav xwb. Ub, hnyav luaj, ntshe tau tau. Tau hu kom yus tau pab. Noj pob tsawb, tsov tsov no, noj loj tas mus no. Muab thawb rau nws no seb. Mas ces, yog, hnyav tag npaum. Ub, hnyav tiag. Txiav pob tsawb txiav ntais luaj. Txiav laib los lawm, yuav noj su ces nqa mov los peb noj. Lub no, lub no, yog, yog. Mus txiav lub pob tsawb, koj mus txiav lub mag tsawb los tib lawm. Noj pob tsawb ne. Lub pob tsawb mas yog lub txhawv ua lub txiv qos, lub ntawd mas thiaj pob tsawb. Tus ntawd peb lub no paj tsawb, nej tias kom txiav lub pob tsawb no ne, ces kom tsis txiav lub pob tsawb no los. Lub no peb hu ua mag tsawb. Pob tsawb mas lub puag saud, no lub mag tsawb puag hauv ub. Lub nyob puag saud mas peb hais tias lub paj tsawb. Nws tawg. Yog koj mas. Pob tsawb, kom txiav pob tsawb no, txiav lub mag tsawb thiab kawg kiag tsob tsawb los. Koj mas tau lwm ke lauj. Txiav paj tsawb, paj tsawb, txiav pob tsawb, pob tsawb. Koj pais txog pem chaw mam li noj. Tsis tau lwm kiag rau koj tus yob ko. Npawg ntsia npawg qos no, hais lus mas hais tsis pom kab tib. Nyuj nyuj neeg mus neeg li. Sab hneev tso. Yog, yog, tes koj rab hneev koj mas pom kev xwb. Qhov, tag hneev. Hneev loj koj mas pom kev xwb, niam tua tau nyuj qus thiab twb kum. Ua, rab hneev loj thiaj tau tus noj. Las koj. Ua, yog, txog chaw lawm. Tso pem no xwb. Tso pem no na yom. Peb mam tau nram no yom, ces pw no yom. Lub caij no tsis tshua, ntuj tsis tshua los nag los tsis tau tsev yom. Kho ntsis chaw na koj. Koj, koj zov mus tej qhov twg lawm? Ua, yog hav zoov loj tag mus no muaj phim nyuj vais mas. Txog nto nto a. Ua, tus yuav koj, tus tseem no koj tsis hais los yeej muaj a. Sib tham tsuag tsuag seb nej mus zos qhov twg lawm. No, kuv tus hlob ne mas, kuv hais cas nej tsis yuav ntawd na. Kuv tus yau ne koj mas kuv hais cas nej yuav ntawd ho. Txhob hais tsis no, kuv hais cas yuav ntawd mas. No na, cov txiv nyab puag thaum kuv txiv peb tuaj tua tua mas nyob sab nrad lawm. Koj rab hneev me me ces koj pais tua rub nrad mas ua thaum peb tua mas nag khiav cuag nyuam qaib tuaj, cuag ntxim tes tuaj. Ua mas tsis yeej li ib leeg no tab sis mas cov txiv qhib puag tod mas npua teb thiab dais noj heev li. Cia kuv pais zov, ho koj pais zov lub poom pem roob pem na, nej hav tau peb tuaj sab tod na. Li ntawd mas sab tod ntxhw thiab tuaj kum haus heev na. Koj rab loj ces koj pais zov lub poom tod. Ua li ntawd, kuv xav mus tua cov nyuj qus thiab dais tsov ub tej no los tod ces kuv tua kom tag, zaj mus los haus thiab na. Zaj nyob hauv kiag ho. Ua, tau zaj tawm tua zaj ntag. Ntawd na, thaum li no tas ces pliag ntawd xub los ces twb rauv taws. Ntawd mas, txhob ncauj ntau tau kuv haus thiab na. Mus ces mus nyob saum ntoo zov lub poom no na. Cov neeg tas caus nej, nej thiaj nyob saum ntoo na. Peb nyob av, nyob av ces tej tsov muab dua na. Tsov los ces kom tsov luag tua. Rab hneev loj koj kaum kev cuag tsov thiaj los cas tua lawm. Ua li ntawd, mus ua zoo saib na. Li ntawd, koj pais zaum cov txiv nyab ntawd. Teb chaws no txawv txawv ua zoo poob phem lawm. Mus ces ua zoo saib na. Yog zov qhov dej tau luag, ces npaj lub teeb no kiag thiab. Yog tes ntog no. Twb yog kiag tau hmab mas twb ua no co co, xav tsis lug luaj ne. Tej no twb tsis muaj tsis tuag na los yog nws noj ub noj no tuag tej no ne. Tej hom hmab muaj tsov kawg li. Tag rau nram hav no seb. Ua yog tias kom zom tsob ntoo no, thiaj tsis zom, zom pem hauv paus ntoo pem xwb. Pliag los nram no twb tau tua thiab, los kom peb no twb tau tua ntej. Npaj heev kom qhov. Tsis lwj luaj thiab, yog tsov muab nyuj qus tom tej no noj noj tej ntawd xwb. Koj los na koj. Npaj koj mus yos puas ntsiab tsi na? Ua pom ob peb niag na mas tua raug li a. Koj ne? Qab kawg li. Koj mus nrog na txiv nyab puas txi thiab? Txiv nyab ntws kawg tab sis mas poob tas ua ntej lawm. Poob tas ua ntej ces tsis muaj nais lauj. Tos npawg Yob los npawg Yob tua puas lab dab tsi. Tas zog koj, koj xub tus lub li na. Ua cas, ua cas, tus lub li na. Tsis kawg li os, mus tsev xwb yog. Ua, kuv tuaj txog laij ob peb hmos no mas. Tsis laij li. Mus tsis tiag lawm, tsis tiag lawm. Peb zaum rau mas qhia. Ua cas? Koj txhob los siav tso, txaus ntshai rau. Muab tsis kav tsij tham mas. Cas ua li tuag tas kuj. Yog kom kuv mus zov lub poov pem, kuv mus zov, pheej muaj dab tsi pheej los kov kiag kov kiag kuv no, kuv xav tias yog khaub, kuv tsuas tib plhawg tib plhawg na, ces kuv npau taws thiab na, kuv yuav pab dab tsi ne no ces kuv vlees loo rau ces ntuj, lwj kas thij, kuv tau tua qhov ntawd khiav los. Koj thiaj niam qhov koj keej li. Koj twb ntaus poj ntxoog tuag ne. Ub, xwb kom txhob ncauj los ntog. Li koj ces tsis tau, nyob ntau los ntshe nruab hnub mas haj yog poj ntxoog xwb, hmo ntuj mas ntshe mag phim nyuj vais thiab. Pais, rov qab pais tsev xwb. Twb tias kom txhob phom moj no ne. Koj tus yog koj phom moj koj ces tsis nyob los. Hais zoo loj loj tu luag nto di no. Tsis nyob lawm, ntse, maj kaug pub ntse. Koj mas yog. Tshuav kuv yawg rab hneev peb mus nqa zog. Ua, tag kuv tus kwv los poob kuv pem na sab. Kuv tag peb mus nqa. Tau luag li. Ncauj loj dhau lawm, twb tias kom ntuj loj loj tau kua haus.